Non malom akai lake lo kecharli kethek kenangsot. Jongsi lo kecharli le ave te monit hijan angbong ta monit pu nanghok abang ave. Lapen anparta lo kecharli ahem pen chenglok lo kethan abangpi bangphu atum lapen kecharli atum sitame mesen nangji. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong arlo lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo pon Kheroni Green English LP School lake kethe-o pu school kalilang. Lapen kachingthur-o puta kalilang. Asabak arve kejang anta lang inglum-et titi. Kedamtang apor ahut Kheroni weekly market apharman kehut pipon alangdong school anung anat pen lang kili pon atovar do. Bonta market anat hem kekim kanglum pik ajok lang kedam adim ave-etsi lang bimandetlo. Hithi along methang methang wall cheselam pon-etsi rat atum kesung chechak nanglo. Anparta lo kecharli a-osomar atum barpi barso kedam ahem anta inglum thaisi school adung arai anta kamenthu kamenreng do-un-edet ansi chemanlo. Lasi school thanbang atum pen kachiningri pon ateng ke Sarva Shiksha Abhiyan mate pathihek pen SSA atum pusitame humri dam pen kemesen avarsai kebi ponji aphan Green English School thanbang atum pen chiningri pon. Lang kethekthe ke mane dak kusum a-drain do mati di. Drain abang working kalidet amat mane lang dam det. Pini drain dong si working, boson drain mesen asonte lang mane kai ke langroi na kat et sila. Ning abang lason kalidetlo. Amat lang abang non dak si mane ten et ason si longlo nang. Pini ni somlo. To class along mane kedam aphan ta problem det. News report, KTV News.